Sobat Kobiling, kamu yang suka kegiatan di rumah, bikin kerajinan dari kayu, akrilik, dan lainnya, saya perkenalkan meja gergaji mini multifungsi. Terdapat pena ukiran poros fleksibel, cocok untuk logam, kaca, keramik, dengan motor penggerak, dengan kecepatan putar 1000-3000 rpm, untuk menyelesaikan pekerjaan pemotongan, efisiensi dan mudah. Terdapat pelindung akrilik di atas putaran dari pemotongnya. Gerindra, pemotong yang dapat disesuaikan, atau dapat diajus, multifungsi, bisa digunakan untuk memotong, mengebor, memoles, dan menghaluskan. Sudut potong yang dapat disesuaikan, perhatikan video ini, mudah dalam membentuk sudut potongan, segera miliki meja gergaji mini multifungsi ini, dengan check out keranjang oranye bawah, atau kamu bisa kunjungi toko lewat link di komentar dan deskripsi. Terima kasih.